Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada saudara-saudara lôn nyang na pat-pat nyang na, baik pun di rumoh, baik pun dalam perjalanan, baik pun nyang na di dalam uteuen. Geutanyoe peujuangan nyoe tabeujuang wasiat dari lôn sibagai ureueng tuha nyang ka lheueh lôn eu keuadaan-keuadaan jinoe. Ya. Beubeurhasil lagée taubah jih na kata-kata dalam simbol Iskandar Muda uroe jih. Do peuduek dak idang seunayang bék putôh taloe. Dak ka putôh bagaih taseumong dak habéh nyawöng tabela nanggroe. Cuman cara tabela nanggroe nyoe bék deungon geureubak-geureubuk, geuhah-geuruh lagée nyang kana. Sang-sang ka taglong droe laju muphom nyan bék sabe meunan. Nyang gét deungon secara peulan-peulan, dingin-dingin, deungon secara leupie-leupie, nyan insya Allah neubri lé Allah Taala akan beurhasil. Tapi meunyoe deungon secara lagée haba bunoe, ka taneuk mat, taneuk gok-gok donya-donya laju nyan, hana neubri lé Allah Taala. Maka deungon secara dingin-dingin, deungon secara leupie, ya. Nyang penting geutanyoe beusatu beusama mandum. Beusama mandum, beusapeue kheun. Bék nyoe eunteuk ôn ban troh nyang rayeuk bacut di antara geutanyoe, ka hana tadeungoe nyan, geutanyoe pih taneuk peudong beurayeuk droe teuh. Nyan hana beurhasil cit cara-cara meutuah. Ya, nyang keunan lagée nyang na lôn tutoe pula. Bék dan guru, oke, maaf.